Hudrul Mahamuna. Horas madi hita salutna. Dia kadamang do dahinang neng tapuka memasuk parminggota di Bagasan Manogoton di Minggu Jubilate tanggal 10 sada Mei 2025. Laos di Bagasan Partikiodo ulaon Paborhato do Paujakod Padita Resort di tonga-tongan di Huriata HKBP Yogyakarta. Ada orang masuk kita tu parminggota tamado taparade roha do pikirata. Artong martang yang nahohom mahita sangombas. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 565. Asrohaku lama puji
marhite-hite goarni de bata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di perbadian na tumopalangit dohot tanoon, amen marolop tu de bata maho alesa dok tanoon, edehon hamuma hamuliaon ni goarna, marmulia baik kamu puji-pujian na, dok hamuma badok de bata, tung nasokal doa kapabahenanmu, binahen ni hinatibul ni gogom, ikon marsoba tuho aka musum. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan de bata, suruh matod di parbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami marhiti-hiti haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, jala asalam gadda hapersion nami marhiti-hiti pakirimon na mangulu, asa toktong huingot hami na hehedo hami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehei sian namatei. Amin. Hudul mahamu. Tangihon hamuma patik ni debata di bagasan minggon, ima patik na parjolo saat rodi patik na pasapuluhon songonom ma hatana. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di turun di tano, yanggo tungga besi sobaon manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yanggo soture dalanna, ai hona uhumna dosogot aka namarsineang di goarna. Patik pahopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari ma ulah hamuna sasi ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe namangibati hutam,
ai dina onom ari do di toppa de bata langit do hotano do laut do nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jehovah ari paradian nai jala di parbadiai patik palimahon ikon pasanga pemudo natorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano na dilehon ni Jehovah de batam di ho patik paonopon unang ho mamunu patik papituhon unang ho mangalakup patik pawaluhon unako manako patik pasiahon unako olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas di donganmu dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu manang naposona bawa manang naposona boru-moru manang lobuna manang hodana manang dia pe ugasan ni donganmu behado padok ni debata tarigot tupatik nasapuli oddo angudo Jehovah debatam ninna debatata pargogo naso hatu dosan jala parrimas si luluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton pinopar ni akan nasogo roha diau alai asido rohaku dia akan namar ribu-ribu akka namar holong ni roha diau naso mangalaosi patikki ima sahatna rap mahita martangia mangidogogo laho magulahon patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon dahobar tu patik mi amen. Tapa uduk jala tapa seret maruhatta di adopan ni debata martangiang mangido hasisani dosata martangiang mahita di bagasan rohatabi
ale debata nami namarasi roha jalan nabadia. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami roh tujulum, huhilala hami rikodo asini roham di salut hami halap perdosa. Alena ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolum. Jalahu parhatopot hami tung nama cejojot do hami manibil sian akadalanmu nabadiai songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolum alani dosa nami aidang di halomon roham hamatean ya kapardosa. Alai hamu baun ni rohana dolomo ni roham asa mangolu. Sesa masa luhut hagi dohon nami dohot pangleson nami. Marhiti-hiti pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasin ni roham di hami marhiti-hiti panidangion. Dohot hagogon nito di perbadia. Asa tarapul situ tu rohanami majoho. Asa patun tigor celodolet hami matpangalaho. Bahen hasang hapon di goarmu nabadei. Amen tabike mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Satokiddo hutadikon ho. Alai papungupungoku maho muse marhide-hide aka asin ni roha godang. Tagan di parpiar ni muruku, huta bunihon bohiku satokin maradopon ho. Alai marhiti-hiti dengan bahasa saliling-liling na, asyaku ho ninna Jahoba si palua ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatanin mata turpuk epistel di Minggu Sadarion, imana dienet sian pangukapon natu si Johannes biddu pitu, mamuka sian ayat sia rodi ayat 10 pitu, tajahama marsika soring songonoma hatana jalahu mulai hami sian ayat sia. Dung salpui adong ma hubereng macai torop, naso dapotan bilangan ni jolma sian nasa bangso
marga dohot hom dohot hata, aka na jongjong diadopan ni habangsai, dohot diadopan ni biru-birui, aka na marulusun abit na saksak, jala na maniup mare-mare di tangan nasida. Jadi jongjong masa luhut surusuruani humaliang habangsai, dohot humaliang akasituai, dohot parngulu naopati, dungi manukap ma nasida di jolo ni habangsai, huhut marsoba tu debata. Dungi mangalusi masada sian akasitua didok mamad dok au isi do akai jala sia dia do ro aka namarulusun abit nasaksaki. Alani isai di jolo ni habangsa ni debata do nasida mangulu ibana arian dot borngin di bagasan joronai jala ibana nama kuduli habangsai na paulihon inganan di atas nasida. Ai parmahanon ni biru-biru na di parsitongaan ni habangsaido nasida jala togihonon nama nasida tu akka mual aek hanguluan jadi apusan ni debata nasa ilu-ilu sian mata nasida songonima sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala naupiopsa amin.
tidakon ma haporsiautai songon nahina tidakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan nato mo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siya di parbadia adorang so habubuan ido tuhata nato maon na bernit di banguman di silatus namate terbajal do ibana di hao pidar silang na tua-tua no turu dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni bata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halat na mangulu dohot na mate au persea di todi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni hala Kristen aka na badia do dia sesan ni dosa do dia tai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate do dia nguluan na sora sudah amin hudul.
Salam. Amna dong sahabat di bagasan Goribata Yesus Kristus. Ada orang sejenak dolan kitim lihat di hari Minggon atas guarni paralaga Habib Yogyakarta, Resort Yogyakarta, perjoloma basat tami hata horas-horas tuhita salhutna. Do tua kadongan naod do perak mersaur di permengguan HKB Yogyakarta sadarion. Upasat kami mata di bagasan guarni tuhata Yesus Kristus, horas madhita salhutna. Udut tusi tabagema odoli titing huriata tersurat di hata Indonesia. Jalaboy tajaha di papan pengumuman di huriata manang marhite sop kopi titing di grup wilayah manang kategorial. Yang pertama nama arti dan topik minggu, nama minggu, minggu jubilate, marolop-olop tribatama alisandok tanoon. Topik Allah mengembalakan umatnya manang Jehovah meramahan bangsona. Yang kedua, pilihan ibadah minggu pada pukul 9 pada saat ini, khotbah dilayankan oleh Pendeta Nexon MC Majuntak MTH, Pareses HKB Distrik 18 Jabarting DIY. Liturgis Situa M. Marpaung, Warta kami sendiri Situa J. Sigalingging. Yang ketiga, bacaan Alkitab minggu ini dapat kita lihat di papan pengumuman. Yang keempat, pertanyaan wilayah minggu ini. Hari Selasa 13 Mei 2025 pukul 18 di wilayah selatan di keluarga LL Tondang Boru Turnip. Kemudian Selasa juga pukul 19 di wilayah tengah di keluarga Joko Winarto S. Boru Simanjuntak. Kemudian hari Rabu 14 Mei 2025 18.30 di wilayah timur di keluarga RAP Tampu Bolon N. Boru Hutagalung. Hari Rabu 14 Mei 2025 18.30 di wilayah utara di keluarga B. Sutumiang BN Boru Sihombing. Kemudian hari Rabu tanggal 18 Mei 2025 pukul 19 di wilayah barat di keluarga Nyonya Elfrida Adelina Boru Sinurat. Diundang seluruh jemaat untuk menghadiri pertanyaan sesuai dengan wilayah masing-masing. Yang kelima, pengakuan iman HKBP atau konfesi HKBP tahun 1996 pasal 2 firman Allah juga dapat kita baca atau kita lihat nanti di papan pengumuman. Yang keenam, meninggal dunia. Pada hari Selasa 6 Mei 2025 di Yogyakarta telah meninggal dunia Bapak Marihot Pinda Samosir, tutup usia 74 tahun, suami dari Ibu Nursiana Saragi almarhum. Di wilayah selatan, majelis dan warga jemaat HKB Yogyakarta turut berbelasungkawa, kiranya Tuhan menghibur dan menguatkan keluarga. Yang ketujuh, warga jemaat titipan. Minggu ini 11 Mei 2025, gereja kita menerima warga jemaat titipan dari gereja HKBP Si Agul, Resort Medan 4, Distrik 10 Medan Aceh, atas nama Ronida Nenggolan atau Nyonya Marpaung, dengan alamat Klitren Lor GK 3 nomor 71 RT 3 RW 1 Klitren Gondokusuman Yogyakarta. Masuk dalam wilayah pelayanan wilayah tengah dengan nomor register jemaat 10063. Tuhan memberkati. Yang kedelapan, temu pisah pendeta HKB Resort Yogyakarta. Pada hari ini Minggu 11 Mei 2025 pada ibadah saat ini pukul 9 akan dilaksanakan temu pisah pendeta HKB Resort Yogyakarta dari Pendeta Bernard Wedes Panggabian MDIP sesuai dengan SK nomor 172 garis miring PDT garis miring SK 02 garis miring 2025 akan menjadi pendeta HKBP Resort Solo Distrik 18 Jabarting DIY kepada Pendeta Timbul Hutahayan STH MM sesuai dengan SK nomor 171 garis miring PDT garis miring SK garis miring 02 garis miring 2025. Sebelumnya Pendeta HKBP Resort Simelingkar Distrik 10 Medan Aceh. Setelah ibadah akan dilaksanakan ramah tamah bertempat di Sopogodang, diundang seluruh parhalal atau keluarga, perwakilan dari wilayah 3 KK, Ketua Dewan, BPH Seksi 3 orang, guru sekolah minggu dan pendamping remaja untuk mengikuti acara tersebut. Yang kesembilan, persembahan syukur amplop atas pelayanan di HKB Resort Yogyakarta.
pada hari ini, Minggu 11 Mei 2025, di semua ibadah kita akan mengumpulkan persembahan syukur amplop dalam pelayanan Pendeta Bernard Wedes Panggaben MDIP sebagai Pendeta Resort di HKBP Resort Yogyakarta. Kemudian yang ke-10, kunjungan gerejawi pada hari ini pukul 6.30, kunjungan gerejawi dari Pengumuman Lansia HKB Cipayung dan seluruh anggota Inhana untuk dapat menghadiri acara tersebut. 14, pendaftaran katekisasi khusus dewasa dan mahasiswa. Mulai minggu ini telah dibuka pendaftaran katekisasi khusus dewasa dan mahasiswa. Bagi jemaat yang ingin mendaftar dapat menghubungi kantor sekretariat pada jam kerja dengan membawa fotokopi surat baptis, juga surat keterangan dari gereja asal yang bukan anggota jemaat HKB Yogyakarta. 15, basar sekolah minggu. 16, PHD AMA. Kemudian 17, pilihan tahunan atau bulan jemaat. Ke-18, tok-tok ripe dan donasi pembangunan. Ke-19, warta panitia pembangunan. Dan ke-20, laporan kegiatan pengadaan sound system juga dapat kita cermati atau kita baca di papan pengumuman. 21, penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound. Bagi jemaat yang hendak bergabung jadi guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound dapat menghubungi sekretariat gereja. Kiranya Tuhan memberkati dan memperlengkapi gerejanya. 22, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKB Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 11 sampai dengan 17 Mei 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun yang diambil dari Galatia 6 ayat 9. Janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya kita akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. 23, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan. Mari kita mendoakan kesembuhan bagi warga jemaat yang dirawat di rumah sakit ataupun yang dirawat atau pemulihan di rumah. Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan, dan menguatkan. 24, pokok-pokok doa syafaat juga dapat kita lihat di papan pengumuman. 25, persembahan bunga altar. Penyumbang bunga altar pada hari ini dari keluarga Nyonya SN Siltonga Boru Lumban Tobing. Bagi yang berkehendak menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi Situa Dr. Anda Nyonya Malau Boru Nadeak. 26, kebersihan dan fasilitas umum. Dihimbau kepada seluruh jemaat untuk menjaga kebersihan lingkungan gereja dan fasilitas umum gereja dengan tidak membuang sampah sembarangan, baik di dalam rumah ibadah dan lingkungan gereja. Secara khusus untuk jemaat yang menggunakan toilet, agar mengikuti petunjuk penggunaan toilet yang sudah ditempel di setiap toilet. Dilarang merokok dan membuang sampah pada kloset. Demikian kami informasikan untuk menjadi perhatian kita bersama. 27, kegiatan pelayanan di pergudungan di gereja. Kemudian yang terakhir, warta keuangan tanggal 3 sampai dengan 9 Mei 2025 juga dapat kita lihat, kita cermati di papan pengumuman. Demikianlah warta jemaat kita pada minggu ini. Tuhan Yesus memberkati.
Damai di batana sumurung sian saluhut na roha ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras mena saluna. Yamu amang do taminang ruas ni Huriata HKBP Daerah Istimewa Yogyakarta. Nasroha pajumpa kita di persoratan di perminggu sedarion natongon apatupa pamurhaton adita resort amang paggabian nong mangulan na senaon lobi kurang 4 tahun kuliaton oleh ate ma bisa luhut aku basyon na sida tapamurhat mga sida siya kuliata tu ingana pakubasyon na baru jangan porsia bahika lobi siap padongannya pangurubion di mata di nasida marbobas di jauh-jauh lobi siane urupan donganan di mata di inganan lebar ima di resort Solo senama marbobas pak di Solo ada soksawani tajakot dosa darion Patita Resort naik baru amata Patita Hutahayan rado keluarga Bagulan Nasional di Medan Jalan Waeng Obantu penugasan di Dukta Tajakon Nasida Gabi Patita Resort naik baru Porsiano Hame Yaka Ulau Dohot Pakubasyon na unipatupa di abang panggabian Bui Udutan Mona do pai pangomona tujuanon asalam mangerbang asalam tumajuna uriantah KBP di tonga-tonga di daerah istimewa Yogyakarta. Selamat bergabung di distrik Jabarite Biye. Amang no tamuinang hatang di bata nagabitu buk janita di parminggotas kadarion iman atas surat di Jihizkil Bidu 34 Mamuka siam ayat 10 sada satu ayat 10 orang sonoma tersurat di sini. Ai sonodo hatani Tuhan Jehovah idama aku apalah aku sadiri uso-uso sugut di biru-biruku jala lulu aku nasida
Songon pangalulu ini palmahan di punguan di hari uju di tonga-tonga ni biru-biruna aka nama pari ibana suaksongon yang pangalulu biru-biru kusugut jala paruaku nasidasian selalu inganan parserahan nasidai uju di hari opun doh hahulomon maripotipot jalau menuju nasida ruang siang akan bangso doh papumuhon nasida siang akan luar asa hubungan nasida mulat tu taro nasidai lausau marman nasida di atas nyaka dulu Israel di bagasan akar rumah doh di bagasan saluhut permianan di tanon di japalan alomak ahu marmahan nasida jangan di atas dolok akan timur Israel parudaman nasida isi mama muluk nasida di parudaman nadenggan jangan japalan apalan alomak japalanna di atas nyaka dulu ni Israel aku sendiri marmahan biru-biruku jala aku paduahon nasida nina Tuhan Jehovah luluakku ma nama goi jala mula buanokku nakar tepari jala liditaku doakan nama buani jala panggo buatku do nama saidi alai anggo namok mohi dohot nagugui siap ponokku do aku sendiri tahe marmahaca marhite-hite uhum ima sahna urian itu hata diamua manami do tinanami apala tongon di pamojak konon doh pabor haton padita resort di Jogjaon disosoi hatani di watatu hita taringatu parma jangan molot aja anak itu pohon marulah loni di dong aku sendiri marmahani bangsoku aku sendiri marmahani bangsoku aku sendiri marmahani bangsoku dalam di pasar di batang parmahan tu bangsona di Padan Narubi itulah disodok Purnami Bapak Robin Raja Gogok selamat siang Bapak ada untuk parmahan di pasar debata tumangso Israel dan memiliki jabatan fungsional dan struktural Isemaina berjulur raja di babake debata raja di tengah-tengah di Israel asa diparmahani asa dibawa bangsa menjadi bangsa yang kuat bangsa makin ini di debata air raja-raja terakhir menurut saja ada 5 raja berbudi di Yehuda tidak menunjukkan tanda-tanda raja yang benar-benar menjadi gembala diuji Juzia do memang mau mengembalikan spiritualitas meriti reformasi Juzia hai jangan Yududi manusia raja-raja namangihut tidak dapat lagi apalagi sangat disesalkan ada Raja Zidiki kebijakannya tidak menunjukkan menjadi gembala yang mensejahterakan tetapi kebijakannya mengkhawatirkan bahkan menindas bahkan paling berpudi mulut aja di 2 tawar itu lono maisa probat di sini dia melakukan kekejian dan dia tidak bertobat raja naik ke Parma
raja neko pertugi, raja neko membuat bangsa itu haru maon, kenyataannya menjerumuskan umat. Ini dorang soalnya hati apa? Dapat dua orang yang dibakar di tengah-tengah di bangsa ini, parmahan imam akamali, malimi boy de mahuka sian Musa imam Lewi dotak kanasi. Nasi udah mana marhubas di bagasio. Nah martubas martangi yang memahami patubuhon pasangan hama di mana rotongan di mana di tengah-tengah di bangsa Israel. Tetapi imam-imam tidak menunjukkan dirinya sebagai imam. Dan hamba masuk di basahan tu bangsoi. Imam tidak lagi pendoa bagi umatnya, tapi penunggu berpuluhan yang mengemukkan dirinya sendiri. Bangsoi marniang di spiritualitas. Alai imam menggemukkan dirinya sendiri. Hodomu ni dewasa. Alani ausah diri mamar mahani bangsa. Alani ausah diri mamar mahani bangsaku. Langsung bersimul tidak akal pamula. Kita sebagai imam-imam jangan hanya mementingkan diri sendiri. Jangan hanya memikirkan kepentingan kita sendiri. Tetapi kita harus rela berkorban dan persembahkan waktu, tenaga dan pikiran kita marmahani patuguh ruas ni huriata asa mohan nasida di ngulu habosnya asa sejahtera nasida tabo pakilalan nasida marhuria ido tujuanta alan ido jujudon upadidana dua ida padina nomor baju tokonan alai bola padida tongdok do situ ade todong ngerbau mutabea sudi asa sudi ida mama so tungado besia tonga ni ruas somar sahid dan bor hati tamananya kondasi so tungado besia tonga ni ruas nada di itu anani baru kilona anani baru soriona anani dan rohida patubuhon rohana sida ya baru kilona do yang lama harus sama parmah kita di harus datang. Nah dulu mahkamah ini no parmahan dan ini yang dilibatkan teman-teman di bangsa ini iman panurira dan di strukturon dan di imamon alai panu dilangok seketika dipanggil Tuhan basah tata kudusan. Nah, Yosi Jeremia, Yosi Amos, Yosi Julus, Jonah kota kanasi. Sidongi selesai. Saya dondo nariju ni debata. Nau pasal hatok katana. Alai lamoru panurira. Lamoru dapat hata dikos. Lamoru laho panuriraon nabau diulihon. Pasawan alai lam dumoras panuriran pargagap bahkan sangat sedih dia menolak Nabi Jibril tapi mendengarkan Nabi Pasur dan Hanaya bahkan dengan kekuasaan raja Pasur Nabi palsu dan Hanaya memukul mangusir madabuhun Jeremia ke sumur kosong. Jadi dua deh. Jadi umat orang udah terbalik. Kuping umat sudah lebih mendengarkan nabi-nabi palsu, tapi nabi-nabi yang benar sudah diabaikan. Umat wajar firman Tuhan hari ini dengan fakta-fakta yang nyata di tengah-tengah bangsa Israel di akhir pemerintahan Yehuda. Allah sendiri mendeklarasikan aku sendiri maparmahan di bangsaku. Menurut Azhar sebelum tur pohon aku sendiri mengalora sida. Allah akan melawan raja
dengan baik. Itarik kuasoi mo saya tangguh be. Alani ausan diri matulung. Jadi ini menurut saya apa yang dilakukan oleh Yehezkiel ini sungguh-sungguh. Laos tuhita kamando tamina. Kalau dilihat di mata do tugas do jabatan tuhita kau laos sitok-sitok lah. Asa suatu ketika kalau Tuhan melihat kita tidak melakukan tugas dengan benar, Allah sendiri menarik ausan diri, menarik, mengucap siat nasidah ulang apa mau. Ada sungguh-sungguh na berjulu jaga tugas apa maharonia kamando tamina dakola tuban kita. Dakotan tu persitua pertohonan. Allah itu sudi kita adong do tugas-tugas apa mahana, yaitu tugas imam. Jala kamu kamando tawinan di dalam transformasi uriata HKBP. Sudi HKBP. Allah kita khususnya seorang wida pandua siap pusat untuk memperbaharui janji. Saya di distrik ini mengambil inisiatif, kita harus memperbaharui janji. Tak evaluasi majo sudah ruas ni huria do partohonan titiki merjanji kita di langgatanon. Makanya kita buat PA, buku panduan PA. Janji warga jemaat dan janji partohonan di langgatan ini aja kita. Di bulan April tabain PA janji ini akan atoras manuwa dana terdiri tu tapadala do PA bulan April tayo di son mardala do mang paditanami no arok tulu suku-suku na ta elusi marjanji ta dilang katanon naolo do hamo di diod dana kon songon na hinaporsyamu na atadok akamang dadana napi nalumehon ni tuhata tuhita ikot taparmahani asa haporsyaonna ikot songon haporsyaota gabe Kris gabe situ J ido tong sotu ngadong namanib boladong namanib bil arsak tade tangis tade napa duahon naolo dohamu manoku asa di boto nasida hata ni di batas songon natar surat di badan Narobi do di badan naib baru ahalusta isi mahitaon na mengajari anak kon na di hata ni di bata tugas ni guru sekolah minggu deh ido ina ido amang ayamat taibe sey boto baik maju mulai ada Musa satu kitab Wahyu na ada karubinote bereng may bibelia dong doina ongosoni ini betul lamang dan inang hape marjanji do hita tanok naolo do nabatuluhon naolo do kamu membuat tu perguruan Protestan betul nggak di agenda nuanya anak kota tu dia do marguru tu Pentakosta tu Betania, tu akan asingi yang non Protestan, betul nggak? Kritik tu ruasnya KBP. Jadi kalau kultur ini berubah seperti subtema tahun transformasi, kita mulai tahun transformasi ini, daksala nih HKBP sendiri HKBP yaudui. Audo na berjanji membuat dana hon. Asa terdiri nasida songon haporsyaku. Audo berjanji nasida sa diboto nasida hatani debata. Audo berjanji sa dibuat nasida tu perguruan Protestan do takkan asingi. Ayo, jika ini kita tidak lakukan sebagai permahan, hari ini Tuhan mengingatkan kita. Naolo do hitamang do taminang mangulau tugas na berjului. Amin. Di bulan Mei nanti kita membahas tentang maka tidak kok kaporsyaon. Sudah pertanyaan asa diuji jo. Tiki maka tidak kok kaporsyaon kita tengok do PH kaporsyaon ta. Sonda tulu halak do mangudukon. 200 nai songon na ada ang bena. Alanaha ai sahat do tu pinggol ni ba songon padit atau mak nagudangan do aturannya ke bibo ni bain malua apa songon menapa mol-mol doi. Yes. Melalui surat izin muli doi, surat izin mangoli.
seolah-olah itu. Tapi di sido kita mengguruhon hata nih dewata. Nanti ayo kita review kembali. Apa itu? Masa kotor maka tidak ku kaporsiau, merguru maka tidak ku kaporsiau. 3 mami di tahun na mengalami persoalan tunatoras. Ala na yang ngadong anak na malua. Dang merguru malua, lain yang malu. Dang boy na na maulat do na borata do di tahun na gudang peraturan na perintah. Apa itu didikan, ajaran supaya memiliki iman yang tangguh. Ayo kita review kembali. Ikut do itu apa itu? Nanti di bulan Juni kita janji pernikahan. Nangatong naolodoho mga juaju hagalionna tung surah humurak parangena. Alus tamang? Omang jomang nara. Itu kan? Isuku musay natay. Naolodoho mga juaju hagalion tung surah humurang. Jalan nasotu pamahiloloko. Jalan tadi kuno mbana. Alus menang. Naolo doa. Tuk surah humurak parang ini amat tahun. Saya berdotok kamu. Itu teh. Mertua mu akamang akan burjo kain tahun. Nakpe humurak pangalamu saya bertong mengajuamu. Tepuk tangan maju akamat wa kaina. Alai usuku maju tong inaon. Molo hurak kamu inang. Ibereng akai amatta. Saya berdua matai. Ama ye tung mu baka amaon narako dah. Isi mana merminggu naking. Sosong narabita he isasa jo ya jo ibalistina. Hano bitor ado ilokona mata. Bolak perjolo mau perpudi ho torina de. Ang wala hon nakisya berdua kamang. Mulak piamu tujabu japi gainang. Jam 11. Tong do saya berhamu mabuka pintu age. No? Arong no musena subuh mula ko na de. Puji Tuhan mula mula do pe subuh arong musena sumula dag minuto pe. Ayo kita review kembali. Setia holong neroha. Setia salileng so hamatean jala beradi mengaju-aju. Ayo kita review kembali. Asa tarida kultur berhak BP. Situa. Ngau jojo demaralo do situa lanya. Kebetulan biro pembinaan. Bahasa. Hai saya kira holan nama rakyat dari pikir itu ulau nanti. Enggak lah. Ayo kita review kembali. Adong pitu urayani nanti di bulan Juli kita review amang kembali. Asa tahu lah na parmano non. Jala hita kapadita nanti bulan Agustus. Padita pe tongdo di training do teh. Diingatkan kembali. Pitu to da tohonan apa di tahun. Nanti di bulan Agustus kembali. Asa terjadi transformasi. Berubah kita melihat KBP ini. Songon nahin alo mohon ni debata. Anak-anak di batas diri mandok diturbuk tahun. Au sendiri. Dang di pataridah raja. Dang di pataridah malim. Dang di pataridah panurirang habar manon na Allah sendiri bertindak. Au sendiri parmah di tonga-tonga di bangsokku. Lulu aku nasida. Nunga terdepar. Nunga terbuang. Israel utara sudah hancur berkeping-keping. Yehuda masuk ke pembuangan. Terdepar. Dang adok partugi. Dang adok parmah. Dang adok mepanogu-nogu. Allah sendiri prihatin dan peduli mendeklarasikan. Aku sendiri akan menjadi gembala atas umatku. Amang dohot tamu inang apul-apul dotong inang dihita. Curarong natahirim ni roha nagabi pertugi dihita namang aleo roha do manugu-nugu hita pedang di pataridahon. Porsia maho inang. Porsia maho amang dang ditadikot di bataho. Sai jowona. Sai narodo ibana marmahane nguluta. Amin. Napa duahon didok diturbuk tahun. Ausa diri mabuan nasida mulak. Mereka sudah terbuang.
hacit porgot gotane si margala-gala, hacit ngot-ngot, naung adong gabe. Mereka tinggal di Yerusalem yang luar biasa, kota yang diagungkan, tetapi dibawa ke pembuangan menjadi rodi, pekerja rodi di Babelonia. Hacit dui. Alai dikiada si songoni, rotu hatai madok, ausa diri mabuan nasida mulak tu Yerusalem. Jadi muladong aguan, muladong mungkin agak seolah-olah kita terbuang, terasing dalam hidup ini. Yakin, percaya dan berdoa, Tuhan sendiri akan memulihkan kita. Alanido unang adong nama de, amin. Napa tu luho didok, ausa diri permahan di bangsoku jala buana kunasida tupat japalan nalomak dohot aek minum aek natio. Wah, Allah sendiri memelihara hidup mereka. Buanon nasida tu japalan nalomak do buanon nasida tu minum aek natio. Ini adalah luar biasa. Bahwa Allah memperhatikan, Allah memelihara, Allah melindungi hidup umatnya. Tong pangalau si songoni mamang do taminang molo turpuhon juju tuhita papos rohatamai di batado marmahan ngoluku. Amin. Molo di bata marmahan ngoluku. Ahli dok Psalm 27 sudi majohita Jehovah si parmahanau. Amin. Porsiaru hita disi tunggugu majotorok sarinai Jehovah tuluya. Amin. Itu dah. Seorang ragu hita disi di panari honon ni debata. Di padonganion ni debata dohot di linggumi hita syaragam ni hasusani noeng juju matu hita moloro tuhani madok ausa diri marmahani bangsoko jalanunga di patu pa debata ulaon hapar mahanone dilihat tu hita parmahan na denggani matuhan Yesus nama nuku hita nama buat kita Tuhan nguluan sisa liling nililing na tugas hapar mahanoni tabireng bi majo di diri tamang. Naking adong bahan PA di hita sudi mahita mangulaw niya te. Mulai siyan danak na mabuat terdidi. Mabuan hita marguru maluaya na kota. Marpada kita di julo ni huriaon. Tiki majalo pasu-pasu barbagason. Hakaparhalado majalo tohonam marpada di julo. Akapadita do pangulan nagok tiki marpadat tiki majalo tohonan. Ayo kita lakukan semua tugas-tugas permahanon asa permahan halomuan ni rohani di batahita. Alailah sadong do ratugas dihita halak bata kakamang do taminang. Uparateti di fenomena ni sosial masyarakat perlu dora adong tugas permahanon ni lohot di diri ni ganu ruas ni huria di tonga-tonga ni punguan di tonga-tonga ni persauran ni masyarakat ate puasa asa gabe pasu-pasu hita di nahu meliakta asa gabe haroroan ni mual natio hita tuak kadongata asa gabe haroroan ni pasu-pasu hita maradopon na asing om macarekot unang manian hadir hita gabe haroroan ni napait tu dongata ngeri dia te unang unang benean marhite hata doh pabahenata doh kehadirata marado pokala nasing alai gabe aso madongata adong do woto di sada punga songane ola jongjong amat tahonan non aga no dohonon yamat tonna itu raso madongan na songon namekin lamu songon napatawa huwa deh narong do na songoni alay unang arong namerasa dah amane bahay do makpareseson namuan non asal mana kotoy aujo itori do komusema tong anggo do honok kudo to
tukat ciperoham ikodono kudoina abino to haci rohani dongan alai kodono lah ta transformasi maju ya deh aung no penasongoni dang beranggo ijo jodang bete ngalim buda deh aung no betong bertobatlah itu lah itu dah itu ayo jodoh be idalai saya terbobot dobe anggo na sadau ni kodono kudo horo dang ringgas tupunguan tu ada pe tu lalulas ni rohano arsa pedang alai saya naing anggo oni kodono kudoina tu kaci peroham ngabi no to aci rohani do ngamoloni do kombaurang be di do kotuan nami aidang si parwarsak kita tu dong atta di jutu attai alai si parolas ni rohado ido bena di Yohanes 5:10 dada hamu memilih tahu alai yahudo memilih tamu asa hubadiri hamu ido te jala marparbui gudang jala parbunai hot atau ngaka parbui natong gimatong aka parbui natong bahkan adong do di Yohanes walu di doka hadisi aka batangaik na mangulu do mabaor sian akan aporsia dia dari orang-orang yang percaya akan mengalir aliran-aliran air hidup. Jadi akan aporsiai naung ni togu-togu ni tu hatai nak itu japalan nalomang doh tuai na tiui iko gabe sumber mata air dohita tuah kadung hata unang sumber air mata teh asal rohita ikut tangis dong hata tabayan asal robah ido ngolu parmahan di pergugui de batamahita mangulaun ha parmahan oni diganum marsada-sada baik di tonga-tonga ni bagasta baik di tonga-tonga ni punguata baik di tonga-tonga ni masyarakat di tonga-tonga ni parkarejo terlumubi tapatari dahon kita menjadi pemimpin gembala yang baik melakukan tugas-tugas yang baik songani madi kita sadarion tapaborhat amata padita panggabean tahilanadora hamu ruas ni huriah HKBP Yogyakarta on di tugas-tugas ulaon penggembalaan na pinatupana 4 tahun lebih di huriat tahun taruliak kana tongge sianak kasih kola minggu remaja naposo bulong ama ina dangarong natading nanggo sadape ido ate basongon na maulu duko kamu na malu nang narak berkembang musiaka aset pembangunan mau lihat ma pilih mumai amang tanggung jawab mumai naung nipilih muna diri muna do gugu muna di huriat HKBP Yogyakarta alane hita ruas ni huriat tapa borhat nasida siar resoton asa boy mangulai bana dingga muse di resort Solo alai ala tu Solo do dakpola teh dakpola satu stoki boy do no jonok narawma deh tababor hamma sebagai padita alana olo do songoni ala jonok padita napida ai sai padita panggabian nona non dijo hamu ape nga padita resokmu padita alana naibata do zaman nawon odo padita na halau padita bestina odo terus ijo ulang tahun noni nangon padita bestino nape padita utahaya do padita resokna ayo dang ala bestimuno amang padita panggawian kan itu maksudnya alai asida ma tugas selamat datang dia mak padita utahaya margugu mamu adong do spesifik ni Jogjaon kebetulan alahian bersiajar 2005 di son memang ini adalah mahasiswa banyak tiro kamu tugu kamu 6 minggu depan Juwodo sude marjum padita resok Jogja Semarang na di Bandung untuk jum bersama supaya mempersiapkan apa untuk penerimaan mahasiswa baru. Suatung ro ya na kota na sabona pasogit anak ni ruas ni uriata alai gereja nasing manomuno borotakan nasing harus kita naposo bulung bergerak ayo mahasiswa ikut sude nasida tapar mahane nunga di paporhat na torasna di paporhat padita muse martangiang alai di sodang arong na tarida HP arong do isok kamu na torasna arong do salah pengalamakku amang do taminang kebetulan arong raison na berbisnis kos-kosan ate una kolan uang kos na itong narikot dah
Atau mana penting beres bulanan na. Juha musa elisari, lau masuk sekolah martangiang ngabwa sekolah beres taparmahani. Asa boy, asa ay gabe dingot do, hamudo na to rasna dison, lau menugu-nugu nasidan. Di pergugu itu hatamah amang padita hutahayan mangula di tonga-tonga ni resoton. Burjuni rohamu madongane mangurupi makubasi resoton. Madongane amak padita panggabian. Lobi sian itong burjuni rohamu madongane mangurupi amak padita hutahayan mangula di resoton. Amin martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan diasini roham sadarion. Dilehoko Tuhami hatap berita nauli. Dijauho hami mangulahon tugas hapar mahanoni. Di diri nami, di keluarga nami, di punguan nami, di tonga-tonga ni perkarejuan masyarakat tarlu mobi di huriamon. Mauliate ma ala di tongosona posom amanami padita panggabiam mangula na selaon. Nunga di patupa nasida. O patau lubi nasida di son. Ali Tuhan. Di sude bakku basion na. Say jalomay kabe uap na hucus dia dopam. Soksongani hujako kami ma. Amanami na posom amang padita hutahayan. Na tinongosmo marhubas di resot jojon. Leho gugu. Leho bisuk. Asa margugu ibana. Patu pahon ulaw na pinasa mitu ibana. Asiroham. Tugu-tugu nang sudi keluarga. Asa buy madongane mangurupi. Naposomon disudi ulaw na. Ali Tuhan mau lihat madihatam na kubigi hami. Hodo parmahad di hami. Jalahu hati dako kami dui. Tunggu dang asini roham. Napai hut-hut ngulun hami. Dang dilos rohami tari luilu bolo masa akar sak ni roha. Dang dilos di tadi koko hami. Di baru kilon. Alay say di solu koko doa kalas ni roha. Dang di tadi koko hami. Tiki godang aka baru kilon nami doho siedopan nami. Alay tung di pergugui hodo hami. Gabi buyak ka paru kilon nami. Di tonga-tonga ni perkarejuan nang rumah tangga pe. Bui huwadus hami. Di bagasan sonang ni roha. Ali Tuhan. Parmahane. Jala pasu-pasu masude ruas ni huriam. Danak namekmet. Say homa na mga lehon. Ibur-ibur magurang dinasida. Dia kapar sikola rehor ringgas ni roha marsiajar. Madungdung akasaka do sita-sita ni roha nasida. Suksong ni nangakayan ako nami parkarijo. Lehom mabisuk. Dohot gugu. Asa ganup ulaon na pinatupana. Buhi di ulahos sa dinggan-dinggan na. Lehon akay na burju di nasidabe. Na manarihon karir. Dohot ngulo niya kaya nakon nami. Diya kaya nakon nami na optiki na marhasohotan. Ali Tuhan. Say patadahot jala patongom masirokap nito dinabi. Asa hupa borhat tami nasida. Marbagas songon nahin alomohomo. Asima roham calon matang yang namion. Nah usop baho kami tuho marhiti-hiti anak haolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si hokop si paluahami. Amin. Mari dehita uhud tapasahat peliata.
Uriani tu hata nuaing masuk mahita tu acara paborhaton dohot pangujakonon ni padita tapai hutihut ma acara hobar tu naong niaturhon. Perjolo maredehita sa buku de nomor 133 ayat 2 Romanon 7 amata padita nata paborhat. Hamu aka dongan ruas dohot parhalado dohot aka udangan nama dohoti kebaktian minggu sadarion paborhatot tama padita Bernard Wedes Panggabean namanguluhon resoton salelengon obartusi tabegi majolo surat keputusan ni pimpinan HKBP Taringot Tunasida. Surat keputusan ketetapan nomor 172/PDT/SK/02/2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan aturan peraturan HKBP, mengingat aturan kepersoneliaan HKBP tahun 2023 dan PPKU HKBP tahun 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Bernard Wedes Panggabean MD, tanggal lahir 30 Desember 1975, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Yogyakarta, Distrik 18 Jabartengdi, terhitung mulai 15 Februari 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Solo, Distrik 18 Jabartengdi, dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. C. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1 sampai dengan nomor 15 untuk dimaklumi ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 12 Februari 2025. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, ditandatangani dan distempel. Hamu Pandita Bernard Wedes Panggabean. Obartu surat haputusane ahu preses HKBP Distrik Sapulalu Jabartengdi upa borhat mahamu sian resoton. Di pasu-pasu tuhatama pakubasio muna salelengon bahen sangap di guarna taulas ni roha di huriana jala di pargugui mahamu gabi padita HKBP Resort Solo rap dohot inata. Amin. Martang yang mahita. Ali di bata amanami na marhabang sa di Banua Gijang nunga di paujak ko huriam di tonga-tonga nami.
Jala disuruh hodo akan aposom makubasi huriam. Pujion nami do buarmo. Jala dohonon nami mamauleate tuho. Ai hodo na panwason na posom marhubas di resoton salilingon. Pasu-pasu may jala tupahi asamar parbue. Gabe hasang apod di guarmo. Bahen lasni roha di huriami. Lao soma na paborhaton nasida sian resoton. Upartikian na naiksidalanan nasida. Pasu-pasu jala pargugoy manang keluarga nasida. Asa saluhut nai gabe manupak di lasni roha nasida. Hupangido hami tuho. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredemahita siap bukuede nomor 157 eseda mangaradema hamang padita hutahayan sioja konon padita Jogja. Amu akadongan ruas doho parhalado hurian itu hata nadong di resoton. Di arion laos paujako do amanta padita resot naik baru. Mardo mutusi tabigi majolo surat keputusan ni pimpinan HKBP taringot tu penempatan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 171-PDT-SK-2-2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan aturan peraturan HKBP, mengingat aturan kepersonelian HKBP tahun 2023 dan PPKU HKBP tahun 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Timbul Hutahayan STH MM tanggal lahir 4 Januari 1974, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Simalingkar, Distrik 10 Medan Aceh, terhitung mulai 15 Februari 2025 menjadi Pendeta HKBP Resort Yogyakarta, Distrik 18 Jabar Tengdie dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. C. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1 sampai dengan nomor 15 untuk dimaklumi ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 12 Februari 2025. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST ditandatangani dan distempel. Kamu Padita Timbul Hutahayan
nung adibigi hamu surat keputusan ni pimpinan HKBP taringotu penempatan muna gabi padita HKBP Resort Yogyakarta. Dumutusi tabigi majolo akaulau ni padita resort obartu aturan dot peraturan ni huriata. Peraturan HKBP pasal 7 yang melayani resort. Pendeta resort tugasnya 1. Memimpin resort bersama-sama dengan majelis resort. 2. Memimpin jemaat induk resort bersama-sama dengan pelayan tahbisan lainnya. 3. Memimpin rapat resort, rapat majelis resort, dan rapat-rapat lain di tingkat resort. 4. Memikirkan semua yang dibutuhkan untuk membangkitkan dan menghidupkan jemaat bersama-sama dengan pelayan-pelayan di resort itu. 5. Membimbing jemaat-jemaat yang tergabung dalam resort itu untuk memenuhi tanggung jawabnya. 6. Melaksanakan keputusan Sinode Agung, rapat majelis pekerja Sinode, Sinode Distrik, rapat majelis pekerja Sinode Distrik, dan rapat resort. 7. Mengawasi keuangan dan kekayaan jemaat-jemaat yang tergabung dalam resort itu. 8. Membuat evaluasi dan memberikan laporan pekerjaan, laporan statistik, dan keuangan resort kepada rapat resort dan preses. 9. Memonitor dan mengawasi realisasi pelaksanaan setoran 55% persembahan yang masuk ke jemaat yang ada di resortnya ke BPSK sesuai dengan yang ditetapkan. Hamu padita timbul hutahayan nunga dibigi hamu aturan ni huria taringotu ulau ni pandita resort. Atong namanuku mau noaik tu hamu dijulu ni akadongan namar pungu dison. Doho dijulu ni Tuhan Yesus Kristus Raja Jalanapuna huriai. Naolo dohamu paujahon gawi padita HKBP Resort Yogyakarta. Naolo dohamu memilih dirimu na mangaradu tiak kaulau ni hobar tunania turhon di HKBP dok hamuma alus muna. Naulu doau sai didongani asini rohani di batama pagupahon salubut nai. Marahiti-hiti goarni di bata ama dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi porbadia. Aku praises HKBP Distrik Sapulalu Jabar Tinggi di Minggu Jubilate Sadarion tanggal 10 Mei 2025 upa ojak mahamu gabe padita HKBP Resort Yogyakarta tidongane jala di pargugoi mahamu mangulahon-ulahoni bahen sangap di guarna didongane jala di pargugoi Tuhan tama nang inata mangurupi hamu di sude ulang muna. Amin. Ada jemaat. Hamu akadongan ruas dohot parhalado huria ni tuhata nadong di resoton. Nungahu pauja kami padita na manguluhon resoton. Hupa saat kami manasida tu resoton. Jala jako kamu manasida di bagasat tangiang. Tu rupihamu asa menjadi ulaun nasida. Jala manlas ni roha dohot keluarga nasida di resoton. Timbul hutahaya rohot keluarga menguluhon resoton saya berdugoi jala diudupi Tuhan mahamu jala pasapatu tuhurian martang yang mahita ali Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Raja Jalanapuna huriai mau liate marohanami tuho jala pujion nami do goarmo aidang di paluaso huria misomar parmahan alai di babaki todo naposom
Padita Timbul Hutahayan gabe padita HKBP Resort Yogyakartaon. Asi maroham lehom mato dimna badiai mergugui hon nasida. Parsahalai parbisuhi manasida. Asa poli di barita hon nasida hatame. Lehon hahi pason. Hatuguon dohot hiras niroha. Mangaradoti sude ulau di resoton. Tupahi masa luhut na niula nasida. Jala sai patubu mahatam. Nabi naritahon nasida. Asa marparbui di ngolu nami. Pabua sisiamu hami. Pasu jala pargogoi ma. Dohot ina nami. Pangurupi nanile homo tu naposomon. Suak songoni nangakaya nakon nasida. Hupangido hami tuho. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Akan nama dokata diaturhon sekretaris distrik. Udah itu atas sama hitatu bagian nama dokata alai perjulma pengidohami di bagasan helik singkat jala pada ma tapasahat ala sipulon adong lope ramatama di gedung serbaguna. Partikin na perjulma pinasahat tua mang pandita benar wedes panggabiad doh keluarga laho pasaton hata pertandingan. Jujulma nasida. Ikut aja sini. Nah, ya, yuk. Salam. Horas madita saluna. Amang pareses, amang padita hutahayan, kamanami na nami pangulan aguk tiki, parhalau ni huria, sudah matahe aka amanami na nami, anggi pinaribot, nakon mulai sa sekolah minggu, remaja na poso, aka ama ina sa hatu na tua-tua. Aka amang inang mauliate ma dohonon nami, tude bata, naung mangurupi kami, patohok kami, makuwasi di tonga-tonga ni Huria sa Resort Yogyakarta. Tanggal 22 Agustus 2021, kami diujakot di Sood dengan anon, sadari Omma, 10 Mei 2025, tulu tau sia bulan, ya. Rap merlo jong rap dohot tamu, ya. Kamanginang di sido jakko nau hingo dohataku gir sada, gir 2, gir 3, gir 4, gir 5. Noaing nung ngabe saat tu gir 5 ba mauliate ma di padongan yung muna. Pangurup yung muna di tangiang, di gogo, di pabahenan. Ba hamudo marnida akan nahulahami. Ya, hamudo madai akan nahu patu pahami, ba marparbuena ulina denggam mai di tonga-tonga ni huriaon di hamu akamanginang, lumobi gudang dope si hoba samuna ate si hoba sata di sarana prasarana alai pos dorohaku marsitu tu hamu akamanginang. Laho pasautok patulus soni. Kamanginang jepek parsaurani huhilalahami. Ya. Hirana sakidok mata do tulu tau sia bulan. Alani hobartu panrugasyon ni iduk ni huriata. Molodok kami hirana merek do. Merek tami saotik. Tu timur, tu Resort Solo. Alani di pargogo itu hatta mahami, ya. Di pargogo itu hatta mahamu madongane makpadita doho inang, ne baru na pinawojak sa darion.
taring doon noon yan akon namin di sa marsikola. Jadi boleh do muruham muna ya. Na julo do bapak mo padita ison irohon muna. Na julo do among mo padita ison ang kosonari dang. Jadi hugo mahamu imamu maasa maju akay nakon namion ala bawo sudi si jujunggoar boru pe si jujunggoar. Kamanginang mulai sa danak te sekolah minggu remaja na poso akama ina nang natua-tua te uhilala do parsaurata na rosu ya lungun ni rohaku manadikon na say ganup sugut tutang nyako imalungun ni rohaku sadaryo manadikon na say hutang nyako ganup sugut di pertangnya amanginang tangnya ko kamu hami ya tangnya ko kamu hami jalahi pe tangnya kono muna tangnya kono nami hamu ala di rohanami do hamu ala wilala do mamereng akka senior hu dak sanggup pau pasti di Jojo pasti dak sanggup. Jala torop do meragukan au ala poso au ala kana senior do iso jadi mau lihat ma tolu tau sia bulani boy hubolus ya boy hubolus anak pe godang si boluson si tuhuhon si halasonoton na kasar sakonoton alai di bagas tolu tau sia bulani hirana sohyado hita istirahat wilala hirana sohya istirahat marlujuk terus ngebut terus jadi molo dohot tahu marlujung dohot tahu mau lihat tema hira sudi do hamu marlujung dohot tami di tulu tahu sia bulan daang adong naso dohot marlujung jadi di perlujung utaya kamanginang mau lihat tema tadi kono nami hamu mangibati huria ne baru de resort Solo alai sai pos doro hatta pajupang do hita muse jala wilala hami do hurang ni pakko basion nami pamakulingon nami pangaradution nami amanginang unang ingot tamu ya jadi hirim rohanami saur do hita toktong hitung-hitungan ni persauran na maragam do pe tujuluan nyarion mohon maaf pami dia kena hurang lubi sude matahe danak satu akan tua-tua lumubi tu akan mahasiswa teh apitik pe marminggu botari do nasida akamanginang mari kita jaga kebesaran nama Yogyakarta balgado Yogyakarta di sadok HKBP balga situ tu jadi taraduti tajamoton tajaga maha balgaon ni HKBP Yogyakarta di sadok HKBP dala di hasiholi sadok Putibiodo lua Yogyakarta horas mari kita saluhuna dong mulai tema di ta saluhuna nahul mati hami amang preses dohot inang songon inang aka full timer songon inang aka pahalado do keluarga naking edok ko namang unak pula gajak ko makatay ngayon na tuwa jadi holan hata mulai ate ma tutu amang inang disude aka pajak ko no muna di hami pangurupyo muna dohot aka dukungan muna dohot aka motivasi na dilihom muna to hami masay last dorohan nami marsaor di tonga-tonga ni HKBP Yogyakartaon to aka amang inang saluhu na mga lian akan motivasi akan nasehat na dinggat to hami ba mulo adong nahurang lubi dia kapakatayon dia kapangalahon nami ba mon minta maaf mahami amang inang unang mapingot-ingot tamu kahurangan nami songoni manang laubol hathami anon tangya ko kamuma asalam dinggan aka pelayanan nami dengan nasing
songoni akada dana pe berhasil ati behari bere kamu hami do pedison ala memang anon isod do pe hami madongan ida dana mulai Senin sahatu Jumat baru Jumat ano sahatu Minggu muse tu Solo ma jadi mulu dibere kamu pe hami dison dang na pola dia mang ala ni aka urusan ida dana mungkin ma dua tataring majo hami baru hari Jumat muse sadama muse tataring ngami satu hari Minggu pakuling hamu hay muse nang dah ingot tamu ma pardongan ota salilingon ate amang inang unang lupa ho kamu hami songoni mahata siya kami oleh ate ma. Mula tema diamang pandita panggabi ada keluarga pinasama muse partikian namangihut lau pasaton atau patujolo tomang pandita timbul hutahayan doh keluarga. Nahu hormati kami amang pareses Sekretaris Distrik MPSD Akadongan Pangulanago Tiki sa Resort Yogyakarta Sude Parhaladuni Huria HKBP sa Resort Yogyakarta Nahu haholongi kami padita nami dison rapdohot ala inang suang songoni ng keluarga ama nami dohot ina nami nahuhahulungi kami naposobulung mahasiswa guru sekolah minggu mulo hadir di son aka remaja pinuji magwarni tuhata moloboi saud jalatudu sakap nitu hatta marhiti-hiti huriana pabor haton dohot paujakon parmahan nasinuru nitu hatta dapot matikina jupang maobasna di bagasan partikian na argaon patadahon diri mahami secara singkat jala rapdo dohotami utusan sian HKBP Prumnas Simalingkar alehobartu pangatur ni sian distrik di ramah tamah mana sidanon laho pasaton hata goar nami songon naung tarsurat di acarata padita timbul utahayan inata boru nirajai boru lubis molo paditata panggabian naking rapdo dohot danaki alai dang bui parsidohot do tami danaki alahami pindah dang meret otik-otik lapatanna adong na ikon si selesai honoton termaksud proses perpindahan dang boy pitor pindah HP dalam proses pendidikan dobe alani i opat ma dana napi nalumehon ni debata tuhami siakangan mai mengikuti jejak bapakna sekolah padita di stiti HKBP semester 4 si nomor 2 mai boru-boru tong baru masuk dope di IT Del jadi kemungkinan 2 di asrama donasida masing-masing si nomor 3 saya naik manian unang adong gabe tinggal kelas naik kelas 3 SMA mai mana jadi mengurus perpindahan kelas 3 SMA mahami di son sian negeri jala siap pudan nami agak holang tu sudi abang dohot kakakna kelas 4 SD dobe
memasuki kelas 5 SD. Si bontot nami may somalna dohot doirap dohot tami manang na tu dia kami melayani. Asi ikut-ikut aja pun aku. Udah bosan aku ikut-ikut terus. Gak ada kawanku di situ. Somalna songonidui. Buah masya pudan. Alai ala sedang mengikuti Bible Camp Huriata di Jambore Silangit. Arah Brastagi. Jadi nunga adong macedingkan pakateo ni halaki dohot besti-bestina. Gabedang bui be nitugihon. Dainang pangitubo nami boru huta barat. Nabetengi donin namolo huta barat. Inang si matua nami boru tampu bulun. Totu molo nunga ojak kami dison masuk mahami di akar ruhut-ruhut ni punguan parmargaon na adong di luat taon. Amang dohot taminang songon parhubas ne baru hami ditong atong ngani huriata dang adong pakubasyon nami na bui pitor sikop. Molobui macay gudang aka pakubasyon na pinatupan ni Padita Panggabian marlujung istilah na sida naking mungkin sampai dengan lari 140 ati buah dang boy tarlili nami sahat tu 140 alai huji hami pian non Padita nami ati marhiti-hiti na ulu parsidohot aka ruas ni huria sudi aka parhaladu diurupi aka Padita full timer nadong di resort tao songoni nang panirion ni siantong-atongan di distrikta asa nanggo palaboy hami mangihuton bugas ni Paditata. Sayu upay hutihut tami pakubasyon na sida lebih hurang na sida 4 tahun macay gudang aka nauli na dinggan na pinatupa na sida. Tidak ada itu yang bin salabin ditangyakon arian nang borngin. Tentunya itu tidak dalam keadaan baik-baik saja. Sipata boido dapor rohanami kesal, kecewa, sipata marsak rohana. Laho patuluson sakap ni huria dang sakap ni Padita. Hape dapot matikina jupang maobasna tadi konon nasi damai. Bukan untuk pendeta, tapi untuk ruas ni huria. Bukan untuk pendeta, tapi untuk ruas ni huria. Atong molutung adong na memang betul-betul parsidohot manupahi memberikan semangat rap marlujung dohot Paditata mendukung pakubasyon nasida laus ima huhirim hami akamang dohot taminang akan apa sobulung sudi aka ruas ni huria nang aka mahasiswa na mangalihon rohana di pakubasyon di tonga-tonga ni huriata kuilik kami mahamu atong taudu tima ulaon ni Paditata nadinggani asarap lari hita 120 km per jam taihuton bugas ni Paditata imara hatanabui hupasatami dang pula gudang alai huleok kaima kesempatan tuburu ni rajai asabui bigyom muna suara pigado inang Paditata mau lihat tema di tuhata disiala dilian dope di hita hahi pason jadi songon hami dang pelagajang dokonon nami olah sada si pangiduan nami sian hamu ama nami ina nami dohok sude namar holong ni roha di hurion tanya kok kamu jala ajari hamu mahami asabui hami songon parhobas jala parmahan na denggan mangulahon ulaon na pinasahat ni Tuhan tuhami molo dang ditopak kamu marhite tangiang dohot gogo
marisuang masude akka parulon nami. Jadi holanido si pangidon nami tuhamu ama nami nanami tangi ako kamu jala urupi hamu hami asaboy hami mangulahon ulaw na pinasaha ni Tuhan tuhami. Butima mulai ate madihita. Mula tema dia mang pendeta utaya dot inang na mangihud upasatami mapertikian laho mewakili saluhud ruas ni Saresot Yogyakarta imatu amang doktorandus MR Silain. Parjolo pasahat mauliate ala dilia partikiot tuhita ruas dihamu damang dainang mulut sahalaku pe pasahaton hata paborhaton amang padita dohot keluarga tuinganan di resort Solo suaksongoni pajak kota diamata dohot keluarga hutahayan nauksi sadahata mahita horas mah dihamung amanami pandita panggabia do inata boru pangaribuan dohot keluarga mau lihat mahu pasah tami sia sude ruas ni huriata dohot napungu diobason di sude naulina denggan di pakobaso muna sejak rohamu di tahun 2020 sada sampai serah terima natuari gonakna napasna 3 tahun 2 bulan 10 hari satahun dong amang mangula makobasi di huriata itor diberi kala amang go ahana perlu si hobasatta tadi damai di baik kamu ma SK tu Profesor Dr. Siregar lao merenovasi beberapa bangunan sehingga 2 tahun kemudian rampung jala ulima boy anak kota sekolah minggu remaja naposo maingani gedung na direnovasi udutusimu se iberekala amang haperlon ni huriata taringo di rumah pastori di bayan amang mamuse sambungan panitia kedua puji Tuhan ala di panironya ala amak tuhami panitia dohor ruas nunga ture sada bagas sian tolu unit na direncanahon jala di bulan Januari nga diingani hal amang padita panggabia do keluarga mau lihat madia mata debata mangido hami amang asa 2 unit nai na sedang tabangun ta selesai buat kamu hami dot aka panitia di tangyang muna ang giat na tare cara honi mardala denggan suaksoni tu hamuna dongar ruas mangidu hami gomos bahak dope sipatu reota di lingkungan ni huriat tahun cita-citanya hala amang panggabia do perhala donean hola selesai bangunan na 2 unit di ngani amang padita fungsional naik patureota mah halaman ni gereja tahun ala memang nunga sangat membutuhkan udutusi naik paresota mamuse pagar ni gereja menang kompleks gereja on nunga sangat membutuhkan mangido hami tu amang padita resort hutahayan do keluarga asa tirohamu hami ruas asa sadaroha hami
masih rup-rupan tapak naroratosna rim nitahi dogogona molo sudehi ta aek nama netek nautik doi alaim bolo saya manetek labbahat doi songoni ma pangiduan nami do elelek ngami tu amang Pandita Resot na baru mangido upasatami hamaleton nami di haroroni amang pareses Pandita Simanjuntak naro sian distrik 18 Jabat Teng DY manang adiga pehala amang pareses mulak sian Jogjaon selamat jalan madiala amang tabe ma di sude keluarga imana boy pasahatami siap mewakili ruas horas madhita horas Mula tema na perpudi upasatami ma partikian na mewakili saluhut parhalado saresok Jakartaon tu amang situa Dr. Randus LMH Hutapea. Shalom. Puji Tuhan kita dapat bertemu pada ibadah ini dan puji Tuhan kita dapat menyelesaikan acara seremonial Pamberhaton dan Mangojakon baik Amang Pendeta Panggabean Pamberhaton dan Amang Pendeta Timbul Tahayan Mangojakon. Dan yang kami hormati pada Amang Pareses beserta rombongan, yang kami hormati Amang Pendeta B. Panggabean dan keluarga, Amang Pendeta Timbul Tahayan beserta keluarga, Amang Pendeta se-Yogyakarta, baik Amang Pendeta Fungsional maupun Uluyan Huria dari Magelang, dari Klaten, dari Pospel Wonosari, yang kami cintai, rekan-rekan Parhalado, HKBP Jakarta, yang kami kasihi dan sangat kami hormati, Amang Inang Jemaat HKBP Yogyakarta yang hadir pada saat hari ini. Tadi kita telah mendengar apa yang dikatakan Amang Pendeta 3 tahun 9 bulan kurang lebih Amang Pendeta Panggabean melayani di HKBP Yogyakarta. Kita tahu persis bagaimana dinamika pelayanan dari Amang ini beserta keluarga beserta Inang dan bagaimana juga responnya daripada kita semua. Sebagaimana kita tahu dengan dinamika jemaat HKBP Yogyakarta ini yang juga dalam tanda petik juga jemaat yang cukup unik dalam artian yang positif. Artinya bagaimana cara menghadapi jemaat ini oleh Amang Pendeta Panggabean, kami cukup salut untuk Amang Pendeta Panggabean dan menurut pribadi saya salah satu keberaniannya adalah mengeksekusi untuk pembangunan baik pengecatan gedung gereja maupun Sopo Godang. Begitu juga dengan rumah pastori yang sebelumnya ini masih dalam konsep rancang bangun. Kemudian kehadiran Amang Pendeta Panggabean ini kita semua dengan motivasi yang cukup baik dari Amang Pendeta Panggabean sehingga kita semua saling bahu-membahu kita melaksanakan merealisasi apa yang menjadi rancang bangun dengan polis sedikit. Baik itu bina warga maupun rumah pastori. Dan puji Tuhan Amang Pendeta Panggabean beserta keluarga sempat mencicipi beberapa bulan, yang 2 bulan ya, rumah pastori yang baru. Dan itu sebagai semacam tanda petik hadiah dari jerih payah Amang Pendeta Panggabean sekeluarga yang ikut serta dalam rangka untuk menyusun, membangun, ikut membangun dan memberikan motivasi kepada kita semua untuk seperti Inang bisa ikut mendinamisir juga kegiatan daripada INA di HKBP Jakarta ini. Demikian yang bisa dapat kami sampaikan. Setelah ini juga kami atas nama Parhalado juga akan memberikan semacam cenderamata dari Huria. Setelah itu nanti setelah pemberian cenderamata kami nanti akan memberikan menyampaikan persembahan lagu dari Huria nanti setelah selesai untuk penyerahan cenderamata. Terima kasih atas.
Masih rupa-rupa, Mak. Ya, ngapas, Mak. Masih rupa-rupa.
edeta BPD nomor 720 Ibu Hamimah memproses laut menutup pemimpin las Roma 17 sedia karuan Padita 720. Mare dehita sa BPD 720 aus jongjong manta seluruh. Asa operasi kami pilihan patipul honara jono itonga-tonga ni huriam roh di Portibion. Uhai marohanami marahide-hide tordin. Asa kamu terdahami kurang di sini oleh itu kami. Asa lam gir-gir kami mendok mau lihat itu ho. Marahide-hide Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai pinarbadia maguarmo, sai Roma harajonmo, sai saon malomoni roham di Banua Tongaon, songon nari Banua Gijang. Lehon matuhami sedarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Jalo hamuma pasu-pasu siatuata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amen.
lawas maita salu na juluma amang padita na borat do na tajakos sa darion ajalang mana sidia tujulu uhuk maita mungkin diringi musika teh juluma rap do inang 565